July 13, 2025. Praise God, ti patuloy nga biyang ipapain na kada tayo kabsat. Amen. In Psalms 46 verse 1, let me read to you kakabsat. The Bible says, God is a refuge and his strength, a very present help in trouble. Ti Diyos isu ti kamang ken bileg tayo, sidadaan unay at tulong iti panakadukot. Amen. Alam nyo, isang magandang bagay na mabigyan ka ng tulong sa gitna ng suliranin. Amen? Nagpindas nga ba nakakapsa diti may payang ka iti tulong, iti tinga iti pagkasapulam, ken pakarigatan iti biyag. Praise God, handang tumulong ang Diyos sa atin sa lahat ng panahon. Amen? This afternoon in our congregational singing, let us sing songs about God's help. Amen? God's help. Because God is our helper, our first hymn, He will carry us. He will carry you. On the first verse, sing on. There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm so dark, God cannot calm it. There is no sorrow so deep, He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know, my brother, that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know, my sisters, that He will carry you. There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm so dark, God cannot calm it. There is no sorrow so deep, He cannot soothe it. If He carry the weight of the world upon His shoulders, I know, my brother, that He will carry you. If He carry the weight of the world upon His shoulders, I know, my sister, that He will carry you. I know that will carry you. Amen. Jakman amo kapsat nga inikad da samad dede chorus ng kakapsat. Baro samad dede nga version ng kapsat. But anyway, praise God, because He's our helper, He will carry us. Amen. Because He's our helper, He is able to deliver us. Let's sing our next hymn. He is able to deliver thee. Amen. On the first verse, sing on. 'Tis the grandest hymn through the ages rung. 'Tis the grandest hymn for a mortal tongue. 'Tis the grandest hymn that the world has sung. Our God is able to deliver thee. He is able to deliver thee. He is able to deliver thee. Though by sin oppressed, go to Him for rest. Our God is
to deliver thee. 'Tis the grandest theme in the earth or main. 'Tis the grandest theme for a mortal's reign. 'Tis the grandest theme, tell the world again, our God is able to deliver thee. He is able to deliver thee. He is able to deliver thee. Though by sin oppressed, go to him, for as our God is able to deliver thee. 'Tis the grandest theme, let the tidings roll to the guilty heart for the sinful soul. Look to God in faith, he will make thee whole. Our God is able to deliver thee. Sing on. He is able to deliver thee. He is able to deliver thee. Though by sin oppressed, go to him, for as our God is able to deliver thee. Amen. Manginanamat tayo kapsat nga deto'y good way titawon, ti Apo ilasat na tayo. Amen. And lastly, because he is our helper, he is our shelter in time of the storm. Amen. Let's sing our last hymn, a shelter in the time of storm. And the first verse, sing. The Lord's our rock, in him we hide, a shelter in the time of storm. Secure whatever ill betide, a shelter in the time of storm. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a shelter in the time of storm. A shade by day, defense by night, a shelter in the time of storm. No fears alarm, no foes affright, a shelter in the time of storm. Sing on. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a shelter in the time of storm. The raging storms may round us beat, a shelter in the time of storm. A shelter in the time of storm. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a shelter in the time of storm. Oh, rock divine, oh, refuge dear, a shelter in the time of storm. Be thou our helper ever near, a shelter in the time of storm. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a shelter in the time of storm. Amen. Praise God. At iti Apo nga kaptan tayo, iti tiyempo iti peggad. Amen. What a blessing, kakabsat. Speaking of help, tulong, kakabsat. Once in a lifetime, magkatawa tayo. Amen? Naalala ko yung kwento, mga kapatid. Si Pedro, meron siyang kakilalang attorney o abogado, mga kapatid. Magaling na attorney ito, mga kapatid. Kasi lahat ng mga kasong hinawakan niya, panalo, mga kapatid. Napakagaling na attorney ito. Kasi sabi niya, kung bakit magaling, kasi kapag ikaw ay may kaso, halimbawa, pag natalo siya sa kaso mo, siyang magpapakulong. Ganon kagaling itong attorney, mga kapatid. Itong kapitbahay ni Pedro, yung pamangkin niya, may kaso, mga kapatid.
nagkaroon ng krimen. So humingi ng tulong. Sabi niya, Pedro, may kakilala ka bang attorney na magaling? Kasi itong pamangking ko may kaso. Oh, meron akong kakilala, kaibigan ko. Puntahan natin, sabi niya. So pumunta sila sa mga kapatid sa attorney. So, ikaw na naman, Pedro, bakit ka nandito? Sabi ni Pedro, kasi meron po akong kaibigan, itong pamangkin niya may kaso. Gusto kong ikaw ang humawak kasi nabalita nitong kaibigan ko, napakagaling mong attorney. Kasi pag natalo yung kaso niya, magpapakulong ka daw, sabi niya. So, sabi naman ng attorney sa kanya, alam mo Pedro, sabi niya, pwede bang ibigay ko na lang sa iba yung kaso ng kaibigan mo? Bakit naman? Sabi naman ni Pedro. Kasi kalalabas ko lang kahapon, sabi niya. Kalalabas ko lang kahapon, sabi niya. Hindi niya na ipanalo yung kaso. No? Kalalabas ko lang kahapon, sabi niya. Mga pambirang attorney, mga kapatid. But anyway, remain standing up, sad, as I call on Brother Rogelio to give us the reading of God's word and prayer. Yung mga palim tayo kapsat, put may dayaw ta nakapagkikita tayo manin nga nasarun at kin napia tayo. Kita di tati kinaimbag ti apo ko na tayo ta hanatay nga baybayan tinaldaw daw. Nuwan pay ado nga rigat ti panagtrabaho kapsat kita ano tayo nga baybayan ti apo. Iniklik na tayo latatipigad. Lokatan tayo iti Bible tayo Jeremiah chapter 21, 7 to 13. Jeremiah 29. 29. Verse 7 to 13. Nato dyan kapsat. Gusto iti ko na. Ket birukin yu tital na itiili nga nang ipanak kada kayo nakayawan. Ket agkararag kayo iti apo gapoken kwa na tagapu iti talnana ket maaddan kayon to met iti talna. Takastoy ti ko na iti apo dagiti buybuyot. A Diyos ti Israel, saan nyo nga ipalubos ka dagiti mamadtuyon. Ken mamuyon nyo nga adda ka dagiti nagtengaan nyo nga alilawen da kayo. Saan met nga indingan dagiti tagtag-enepyo at tinagtag-enepyo met laeng. Taisuda agipadtuda asiyulbod kada kayo itinagan ko. Diyak imbaon ida kuna iti apo. Takastoy ti kuna iti apo. Kalpasan ti panaka turpos iti 70 atawen may ipaay iti Babylonia siyak sarong karang kayto ketong palek to tinasaya at asaok kada kayo. Nga nang panangisublik kada kayo ditoy adiso. Tamok dagiti panunot ken panpanunutek may papan kada kayo kuna iti apo. Panunot iti kapya ken saan nga iti dakes tapno maited kada kayo ti inanama amaud-udi apat pagtungpalan nyo. Ket umawag kay to kanyag ket rumar kay to ket agkararag kay to kanyag ket ipangag kay to. Ket sapulen dakto ket masarakan dak inton biroken dak iti isu amin apusoyo. Kararag tayo. Apo mikin Diyos mi amami na santuan. Pudno launay apo Diyos no si kaapo iti buryuken mi. Ket saan kaapo mang pabain no di ket apo sidadaan kaapo. Nga sumaranay tumulong apo kada kami. Kadagiti banag apo nga pakaparingatan mi apo. Ta mabigbig mi apo nga inaldaw-aldaw apo Diyos ket adda ka apo nga mangkitkita mangsipsipot apo kadagiti anak mo. Nang runa apo dagiti dakkel ti pamati na ken ka, ken panagtalek na ken ka, inanaman na apo ken ka. Ket san ka apo nga mangbaybayan. Ket adtoy kami apo Dios nga umasideg ken ka apo.
Tapno dawaten mi Apo Diyos. Iti panangisaganam ti puso panunot ken biag mi. Padaigem Apo. Tapno iti kasta Apo. Dikiti sa umanin Apo ngayon kami mangigan. Ket nalukneng Apo nga may mula digitoy. Tapno mapagbiyagan mi Apo tinaldawaldaw. Apo, han mi Apo nga kaya. Noawan ka Apo nga tumarabay Apo kada kami. Ket kasapulan da ka Apo tinaldawaldaw. Taado Apo digiti sulisog Apo nga manglalaw Apo kada kami. Ket kasapulan mi Apo itinatibker Apo. Nang rona Apo ti saom. Ngayon kami Apo meditate Apo. Tulungan na kami Apo Diyos. Tapno iti kasta Apo. Han kami Apo nga may yayos Apo kadagiti aramid Apo ti lubong. Tinglem Apo ti panunot mi. Kita iturong mo Apo dagiti dana Apo nga pagnaan mi Apo tapno iti kasta Apo Diyos. Itinagan mo laeng Apo iti may daydayaw. Alawin Apo iti daytoy Apo nga oras Apo Diyos. Kararag mi Apo taramatem Apo nga dipen mo. Punwem kadi Apo Diyos iti favor siri bungonay langitan. Samot Apo iti parabor. Tapno iti kasta Apo ket may palawag namanen Apo kada kami. Digiti sa Apo ng kay palasat ken kuan na Apo Diyos. Ket si kamot Apo iti mangkita Apo iti biag mi. Ket no daman Apo digiti rugit nga naitalimeng Apo. Iti puso panunot ken biag mi Apo pangasim kadi Apo ta punasim dagitoy Apo. Tapno dagiti sa Apo Diyos ket na nawayada Apo nga maimulo Apo ti tumunggal may sa Apo kada kami. Makibait ka Apo, ket si ka kumalaing Apo iti may daydayaw, ken si ka Apo tagbalegi Apo ko daytoy Apo nga malem. Alawin Apo, itaklin mi Apo iti biag tumunggal may sa kada kami, tapno kitaem Apo kadagiti banag Apo Dios nga hammi Apo nga kabailan, ket tulungan na kami Apo kadagiti area Apo nga banag Apo nga pagkapuyan mi. Ukam ti gloria dayaw ken panagyaman ket dagiti ti kararag mi dawat ken pakaasimi tinapateg nga nagan na Jesus. Amen. Amen. Praise God for that scripture reading. Amen. Praise God. Madayday ta po itang aldaw, itang oras, itang kanito, ta datayo nga masarakan, masapulan iti Apo ti balay na pagdaydayawan. Amen. Amen. Naimbag nga malantay aming kakabsat. Amen. Welcome to our Sunday worship afternoon service kakabsat. Ket we would like to acknowledge dagiti kakadwa tayo kakabsat iti Zoom nga agmay sa nga agdaydayo ti Apo. Kaway-kaway mga kapatid. Amen. We have Ma'am Cora. Wow. Amen. Tita Teresa. Ken digiti daduma pay kakabsat. And you know what? We have a great number this afternoon. Amen. Kurang lang ti may isang kakabsat na nagbalin nga 50 tayo kakabsat. But praise God, we have an attendance of 49 this afternoon. Amen. Palakpakan tayo tiginim bagi di Apo. Amen. Amok ken patyak nga may ayo ken maragsakan unay ti Apo nga makakita ti tunggal mesa kada tayo ita nga malam. So, let's sing our welcome song this afternoon as we stand. Naragsakak itangal daw. Amen. Let's sing our welcome song. Sing, naragsaka kita nga di maray ka, intay panagdayaw ken ni Yesu Kristo, idawat ko na po para bunakin ka, ken mariknam kumati ayat ti Ama, hanggang pangadwain ka kumablaw, ipugkaw mo damen makipagkararag, isagot ti Apo ketal nat kararwa, ipek sa tay ngaro dagyaman kamapo. Once more! Naragsaka kita nga di maray ka, intay panagdayaw ken ni Yesu Kristo, ti dawat ko da po para bunakin ka, ken mariknam kumati ayat ti Ama, hanggang pangadwain ka kumablaw, ipugkaw mo damen makipagkararag, isagot ti Apo ketan at kararwa, ipek sa tay ngaro dagyaman kamapo, ipek sa tay ngaro dagyaman kamapo, ipek sa tay ngaro agyaman kamapo.
Praise God. With attendance of 49, kad makita kad medyo umilit tayong kakabsat no kasi gayam nga bilang kakabsat kad napintas nga problema dito. Amen? Hanlang kakabsat that we have a great number this afternoon but we have also 2 visitors. Amen? What a blessing. Maragsakan kami ti kadayo at dingko umuna ni Angel Joy Hidalgo. Amen. Inawis ni Diana Rose Hidalgo. And then we have Nelsie Grace Hidalgo. Amen. Inawis met ni Diana Rose Hidalgo. Praise God. Imay kada tayo iti parabor ken rag-o kakabsat. Amen. Ni Grace ken ni Joy. What a blessing. Angel Joy ken Nelly Grace. Nagsaya ti Apo kakabsat. Amen. At iti parabol ken rag-o iti nagtitingan tayo. Amen. What a blessing. So, tumuga tayo nga rin ng kakabsat. Amen. So, at this moment kakabsat, makangag tayo ken makabuya tayo iti special presentation from the choral in Bacara. Like rays of sun passing through an hourglass, one by one the moments slip away.
success of every believer in his life, kakabsat. Amen? Not having a good car, a good house, riches, fame, prestige, education, kakabsat, but a good and true success for every believer. Dijay mangag tayo kinaapwese sa kunana, well done, thou good and faithful servant. Amen? What a blessing. So at this moment, amok kapsat, napintas na kang kanta, napintas na dengeg kadagiti kang kanta, ngem awan kas kapintas, nga dungeg, iti panakikasabay iti sao ti Apo. Amen? The Bible says, so then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Praise God. Mapatip ka naman, hindi pamati tayo kapsat. Babayin, kadagiti sasaw ti Apo. So once again, let's all stand together and let us welcome one of the assistant pastor of HBBC, Pastor Vera Sabalya, President Pastor of HBBC Pasukin. Amen. Praise the Lord. Thank you very much, Sir Erwin. Talagang bumaro ka pa lang ngayon, sir. Ito'y panagbaro tayo. Alright, so thank you, Pastor Broby. Thank you, Pastor June. And also Preacher Glenn for this opportunity to minister God's people in Hawaii. And ito opportunity nga makapagtakder. Ito nga pulpit. So, kararag tayo kakabsat as we continue our lesson this afternoon in your time there. Kararag tayo. Lord, we thank you for all the things that you have done. We thank you, dear Lord, even the singing. Ito'y Apo Diyos ububing, digito'y kakabsat. Yaman kami, kadigiti talento, talunggading. Ngayon kapoin patalik Apo kadakwada. At sapay tababaniti tulong kan parabor mo, O Diyos. Maramat digito'y nga dapat iti panakaaramat na Apo, tapno iti kastak at bangtadlaan. Pamadayaw, gloria Apo itinagan mo. Katalawan, isaganam Apo Diyos, ti puso mi Apo maminsan pa'y, as panagkaituloy Apo, dito leson mi tatang bigat, may panggap, kadigiti realidad Apo Diyos, iti panagbiag, iti may sa Apo nga gangan na itapo nga lugar Apo. Tulungan na kami, tuloy mo nga tulungan Apo ti adipon mo, kadigiti iti kararag ko itinagan na po mi Jesus. May please be seated, thank you very much. Alright, so again, let's continue our lesson with regards to the realities in living in a strange land. So as a way of introduction, this morning, we have seen the danger of becoming compromised. Okay, iti pamati tayo, kan oray pa iti stand tayo akas may isang anak ni Apo Diyos. So we have seen the problem, problem we faced at hand. All right, we can see the problem of these four young men, their new home, their new knowledge, and even their new diet. So if I say new diet, I'm not only talking about the literal food that we take into our body. But when we say new diet, ito yung mga bagay na nakikita natin sa ating environment, sa ating the things that people do surrounding us, alright, the things that people wear, the things that people go, na nakikita natin, and sometimes we have that urge that to do the same, to go the same place. That's why when I say new diet, it's not just the literal food, but it is the activities, all right, or the passion and fashion of this world that we are living in. So ito nga makita tayo, kagabsat kang gagayam, nga dagitoy nga banag kan dagitoy nga aramid, ragragsak itilubong, that sometimes it DJ kapalan, DJ appetite tayo, nga tay kaslatari gagayan tilasag tayo, nga padasen tayo met DJ, nga aramid, wano DJ nga makan, wano taraon, kuma, iti aglalaw tayo. But the moment that we can feel, the moment that we acknowledge that we are already in that point in our life, that's the time once again to remind yourself of who you are, your identity. Okay? So kuna na ijay 1 Corinthians chapter
verses 19 and 20. Okay? So these are very basic and very familiar verses. Iti panagbiag tayo. But when time will come that we are tempted to follow the fashion of this world, to follow the trend of this world, because sometimes dumteng ti kanito nga tay anya nga tat experience na dayjay. Kuna tayo, remind yourself with this verse nga kunana, what know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own. In verse 20, for ye are bought with a price, therefore glorify God in your body, in your spirit, which are God's. So, no dumteng ti kanito nga masulisog tayo, nga mangraman or mangpadas, dagijay makita tayo nga mabalin nga kasla apalan ti appetite tayo kagabsat, kadagiti na inlubungan nga aramid, lagi pen tayo laeng kuma, no anya dadagitoy nga kinapudno may panggap ti kinasyasinno tayo. Kas kadagitoy upat nga gagayem, iti kanito nga isu dagat nayo presaran, iti may isa nga taraon ken mainom, nga saan nga dati, nga daytoy iti inuman ken kanenda, idjay nga naipalagip kadakwada, ti kabibiyag da idyadada ijay Juda. That's the reason why when we are tempted, alright, to follow and at the same time to go with the flow, with the trend of this world, may we be reminded with the Word of God that once were taught to us by our pastors. Kat dito'y kunana, anyo ka di ammo aya nga ti bagiyo, our body is the temple of the Holy Ghost. When you say temple, it must be sacred. When we say temple, it must be clean. Alright? And by the way, it is the Holy Spirit that resides in us. That's why we must take good care of the things that we need to do for our body and the things that we insert into our body. Mabalin man nga deta iti matatayo, lapayag tayo, panunot tayo, and everything. Damalagip ko nga rod, may panggap deto yan. Kumaminsan, santay laang nga gwardyaan, dagiti, there is a need to take good care or to guard different gates in our lives, in our body. So maminsan, ala nga DJ mouth gate, iti gwardyaan tayo. Ala nga tayo tilada nga kankanin tayo, ipapaunag tayo. Alright? Tadintukid dilakid di madadaal iti salunat tayo. We must also guard our eye gate and at the same time, ear gate. Nuanya jay makita tayo ngamin, kat iso iti mangted kada tayo iti rason, nga kayat tayo. Alright, mangted kan mangriing, day jay urge tayo. Tapno day jay makita tayo, kayat tayo maten. Mapanunot tayo, alright, mangig tayo. Okay, iso ti mangted kada tayo iti rason, tapno at least kayat tayo mat nga aramidan. That's the reason why we need to remind ourselves no sinno tayo kan anya detoy bagi tayo. Hantayo mabalin nga desisyonan ti maysa nga banag nga datda tayo latta nga aramaten tayo ti bagi tayo tatiga po na to'y bagi tayo daytoy ket iso ti templo iti Apo ginatangon ni Apo Dios ti napateg a balor nga isu iti darana isu nga awan sa bali nga pagkaaramatan ti bagi tayo no saan laeng nga iti panakaited ti pamadayaw keng kuana. So anyaman nga ibagam, anyaman nga aramidem, anything that our body is used, we have to see to it and be reminded that it must be used for the honor and glory of God. So dito nga makita tayo that as we journey life, there are going to be constant attempts by the enemy to get us to let us down our guard. So deta, iso nga ammom iti aramid iti lasag, isulisog, napigsa deta kagabsat. Kunak karot iti kalman, nga daytoy lasag, no pagragsakan ti pagsasaritaan, awan iti saan ki deta, tadayta iti nakaitakwan na deta nga lasag, dayta ti paggugusto iti lasag. Iso nga ditoy nga makita tayo,
ngano daytoy nga lasag corruptible ti kayat na detoy na inlasagan isu nga dayjay kararwa tayo, jay espiritu tayo, jay biyag tayo, maadalan iti sao ti Apo tapno isut mangmandar, mangiturong ken mangituray daytoy bagi tayo kakabsat. Isu nga jay kararwa tayo, nga isu iti biyag tayo, masursuruan nga nasaya at ti sao ti Apo. Kadeto'y bagi tayo metket awan serbina no awan biyag kideta Nga magyaman tayo ta inted iti Apo inpuyot ti Apo ti biyag kideto'y nga bagi. Isu nga nagbalin nga tao nga si bibiyag. Isu nga no kayat tayo nga daytoy bagi tayo, daytoy lasag, ket agbalin nga natudyo, ken agbalin nga nananay nga managtulnog, kadagiti banag nga pagayatan iti Apo, trainingen tay nga rod, sursuruan tay nga rod, iti umiso ken usto, dayjay kararwa tayo, wano dayjay biyag tayo, isu ti sao ti Apo, tapno jay kararwa wano biyag tayo, nga nataraunan, nasursuruan, na disiplinaan ti sao ti Apo, isut mangiturong ken mangidalan, dayjay lasag. Natikayat na nga sawen, han nga dayjay aramid ti lasag ti agpanpanuray, dapat parmeken detoy aramid ti espiritu, biyag nga nasantuan, biyag nga na espirituan, isu dapat timang parmek ken mga bong, kidetoy aramid iti lasag, tapno awan ti gundaway ti lasag nga agpanuray, tapnon iti kasta, nasalunat ti na espirituan nga panagbiag tayo, if our appetite is spiritual, our life and our health will become spiritual as well. So nga mo yung kakabsat, nagarigrigat ti lubong nga pagbibiyagan tayo. No awan iti Apo ken awan ti sasauna ken awan dagiti papastor tayo kakabsat. Jak lang amon no anya klase ti biag nga kada tayo. Oo. Siguro maipadis tayo kadagiti tattao iti panawon ni Noah. Na kunana nga rod ket inaramid da dayjay amuda nga usto iti panakaamuda. Oh, so no amin tayo ket aramidan tayo di amutay nga usto ken amutay nga pagragsakan tayo. Kasanupay kakabsat. Dagiti pampamilya tayo ken dagiti gimong tayo nga magyaman tayo ta adda iti Biblia nga isu iti mamagmaymaysa kada tayo adda ti Biblia nga isu iti mamabileg mamatibker mangsursuro mangadal iti kararwa panagbiag tayo tapnon iti kasta isut mangituray daytoy lasag tayo ket saan nga ti lasag ti mangituray iti biag wenno iti kararwa tayo. Amoyo kakabsat patibkerem ti na espirituan kumapoy ti na lasagan. Numat no pabilgam ti lasag, kumapoy ti espiritu. Everyday yan, agap-apada. Iso nga, tiyan ti desisyon no sinot mga abak kadagitoy, adda kada tayo, no sino iti tartaraunan tayo. Kaslagay ka na yung tengos usaren iti discipleship. Alright? The two kinds of men. Okay? The old men, alright? And then the new men. Deto'y old men, so deto'y karnal tayo nga kinatao. Deto'y new men, so deto'y na espirituan. Every day, kaslatiarig na adadwa nga asom, ni puraw ken ni pugot, ket daytoy inaldaw-aldaw, alright, pakpakanam dagitoy, ket dudumteng ti kanito nga agangat ken agapada, ti saludsod, sinot mga bak kadakwada, dayta ket agdependar, no sinno kadakwada iti pakpakanam ti adado. No ni puraw, isut mga bak, no ni pugot, isut mga bak, di say mistro ti panagbiag tayo kakabsat. Okay? Ito'y nga makita tayo nga ti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, we are bombarded with many kind of decision. Nakasapulan tayo nga aramidan. Okay? Yan na nga dapat papanak. Anya nga di dapat nga aramidag. Kastoy kat kastoy. Alright? That's why we need to see to it nga dapat dayjay agpanuray kan mangiturong kadagiti desisyon tayo. It must be the new man, the spiritual man. Tapno i-defeat na deto'y old carnal men kakabsat. Isu nga no kanayon mo nga tartaraunan ti na espirituan nga kinataom, agdengeg ka iti preaching, agbasa ka ti Bible, agdevotion ka, agkararag ka. That's how you nurture and nourish your spiritual life. And by your time spent in nurturing your spiritual life, you neglect to feed the flesh. And in every decision and in every battle you are facing every day, the spiritual and human will be the one to conquer. Kansan na pulos nga pagbaligyan tilasag. Awan ti gundaway tilasag nga mga bak. At apay, napigpig sa deto na espirituan eh. Oo.
That's what I am talking about our new diet. Madan tayo tina spiritual nga appetite ken diet kakabsat. Tapnon iti kasta dagiti anyaman nga attempts tayo iti panagbiag. Dagiti anyaman nga tarigagay tayo iti panagbiag. Dagiti anyaman nga panggep tayo iti panagbiag. Santay tupulos nga madadael, santay tupulos nga turong ti pakadaksan ken pakadadaelan tatiga puna ket adda iti nadyusan ken na espirituan nga panangiturong iti sao ti Apo kadatayo nga isut mangitunda iti napintas nga banag ken ballaygi ti panagbiag tayo. So they have problem. The problem they have faced at hand, their new home, their new knowledge, their new diet. Let's now proceed to the second one, the purpose of their hearts. Hanlaeng nga dati problema nga sinanguda iti adadat iti gangganait adaga. Addamet ti pinanggep da. And I believe kaslamet kada kayo dita kakabsat. Agyaman tayo ti Apo. Kay iti pastor tayo, ti patriarka tayo kakabsat, idi imay dadita. Handalaeng nga imay ken kanayon nga mangmagtay kadakwada. It's not a vacation, but it's all about ministry. Adda ti pinanggep na kakabsat. Kat kayat ko nga maawatan nyo, nga dayta ka addayo dita kakabsat, ken ti trabaho ti Apo dita, ket bunga iti maysa nga adipen iti Dios, nga idi inikkan iti Apo ti gundaway, nga makapan iti maysa nga gannaet nga lugar, haan nga napukaw, jay puso na, jay napintas, nga panggep ken tarigagay ti puso na, nga isu dayta ket awan sa bali no saan nga ministry. Amen kakabsat? So the purpose of their heart, anya ti pinanggep dagiti upat nga gagayam iti adadat iti Babylon. Okay? So daytoy nga panggep kakabsat ket haan nga kaskarina nga iimplementar. Addada dagiti kababalin nga dapat nga masursuro nga addaken ka in every purpose in life, in every purpose in your heart. There must be some characteristics that you need to possess in order for that purpose not to remain as a purpose, but it will come to become a reality. So anya dagitoy nga kababalin nga adda iti puso, dagitoy nga upat nga gagayam tapnon iti kasta dagitoy panggep iti puso dagat may patungpal. Umuna nga makita tayo ditoy their dedication. Their dedication. Anyat makita tayo iti verse 8, chapter 1, verse 8 iti Daniel. Unana ditoy, but Daniel purposed in his heart. Can you imagine that? There is a purpose. That's the reason why if you want to achieve something, if you want to succeed something or in area of something, you must have that purpose in your heart. At dati na ragagayan ti puso na kakabsat. Hamungar aramiden ti may sa nga banag, hanggang mapan ti may sa nga banag, may sa nga lugar nga awan ti panggep mo. That is clear. Daniel purpose in his heart. And what is that purpose in his heart? That he would not defile himself. Anya ti mabalin namang tulaw kiday jay puso ken biag na, jay portion kiday jay kananen, jay ari ken uray pay jay inuman day jay ari. So no adda ken ka jay panggep ti panagbiag mo, uray mapan ka ti may nga ganggan na et nga lugar, uray maiassociate ka kadagiti ganggan na et nga tao, no napintas jay panggep ti pusom, napintas jay kararag ti pusom, narigat kanto nga matignay, babaan kidaytoy nga lugar nga barungayan mo, kan babaan kadagitoy tattao nga adday ti aglalaw mo. Why? Because you have purpose in your heart not to defile yourself. And that what Daniel did. At dati dedication na kakabsat. Tauray awanan tinan awan digijay panglakayan dat ijay Juda nga mangisuro ken mangpalagip kadakwada. Can you imagine young people danganapan ijay Babylon agtutubo da awan ti makita nga parents na nga mabaling nga mangguide kadakwada, pero kas kinaganos ken kinaagtutubo na iti puso na tinarigagayan na nga saan nga dapat nga matulawan iti biag na babaan kadagiti taraon ti ari inuman iti ari. And that is very important to us when we are in a strange land. We must have that purpose in our heart. Anya digiti panggep iti puso yu kakabsat bayat ti kaaddayo dita. Anya digiti panggep iti puso yu kakabsat kadagiti trabaho nga nangikabilan ti Apo kada kayo. Anya iti panggep dagiti puso yu kakabsat. Dayta kadigit para iti personal laeng nga pagsayaatan ken pagimbagan
wenno kadwayo ti Apo ken ti ministry kadagita nga panggapyo. So may the Lord bless your purpose in your heart. The Babylonians could change their homes, their knowledge, their diet with this kind of education as well. They have the power. They have the power. Adaan iso namin nga panakabalin, ngam handa mabalin, nga balbaliwan ti puso dagitoy ngagtutubo. Apay, kasi idi addadat ijay Juda, na muli jay puso dati usto. Na muli jay puso da iti napintas ken nasayaat. So nga uray idi addadat ijay Babylonan, adu dagiti mabalinan nga puwersa nga mangbalbaliw kadakwada, nga madda kadakwada ti dedication ken anay nga turud ken tipker nga saan da pulos nga pabalbaliwan DJ tarigagay ti puso da. May we have this kind or the same level of determination and commitment in our spiritual life as well. Ngano ti Apo ket i-bless na kantot kas talaunay sapay kumata saan nga balbaliwan amo nga mabalbaliwan di imuna nga panggep iti pusom para iti Apo. Sometimes no ti Apo ket i-bless na ka agbaliw ti puso kakapsat. Hanlaeng nga dayjay ni Apo Dios ket suoten na ka agbaliw ti attitude ken puso tayo. No di ket di uray pay no i-bless na ka ti Apo agbaliw pay ti puso ken attitude tayo. May it be that the thing that you have committed to God, the prayer of your heart, the purpose of your heart, iti sakbay ka nga mapandita, ken iti sakbay ka nga addat dita, sapay kumata saan nga nagbaliw, kita rigagay ti pusom para ti Apo ken para iti ministry. Kapsat iti Apo, it's not only the purpose of their heart that we can see here in their dedication. Nga makita tayo ditoy in verse 9 to 14, we can not only see their dedication but also their desire. Nya di sa ti puso da. Okay? Verse 9. Alright? Now God had brought Daniel into favor and tender love with the prince of the eunuchs. And the prince of the eunuchs said unto Daniel, I fear my lord the king, who hath appointed your meat and your drink. For why should he see your faces worse liking than the children which are of your sort? Then shall ye make me endanger my head to the king. Then said Daniel to Melzar, whom the prince of the eunuchs had set over Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah, prove thy servants, I beseech thee, 10 days, and let them give us pulse to eat and water to drink. Then let our countenances be looked upon before thee, and the countenance of the children that eat of the portion of the king's meat, and as of the seers, deal with thy servant. 14. So he consented to them in this matter, and proved them 10 days. There is a desire. So if you have that dedication in your purpose of your heart, at dapat mo titarigagay mo. Iso nga dati no maminsan kat nuan nat addat jayan, hanlat ta nga ison. Nuan nyat addatan, kat nung harot deta kat maikaniwasan ti pamati, madadaal ti testimonyom. Deta idasar dakeng ka. Won ko namlat ta nga roden. Thank God for this desire of Daniel kakabsat. Adamakeng kwana dahil initiative nga he must have to set a distinction. Nakita na, naadal na. Api nga ta amin nga yang people, dito ikat kastoy tilangada, agkukurut da. Anda nga nasalunat, nakapsot da. Katitatan ko na dito ikat, sige, mangang kayon. Anyak kanan niya po, siguro ko na. Digito'y kanan, dito ari kan, digito'y inuman, digito'y ari. Pabalin siguro ko na nagat, deta ka di mo ti ipakpakan yung apo, kadagito nga babaro. Wen, ta kasapulang nga, dapat iso dagita ti kanenda. Kat nagpanunot kat kunana. Madingarod. So, adaking kwa na ti panang tarigagay, nga mangiset iti distinction. So nga kunana, dila mabalin apo, ngagkad daw kami, nga ti ipakanyo kada kami kat bukbukal, kan ti inumin mi kat danom. Kat detoy pangpangulo dagito yun ko, kat agdwa-dwa, halaang nga maipusta jay biyag na. Wen, mapapatay. No di kat de, anpay nga proven kanya dadeta. Ngam ito'y nga makita tayo, jay tarigagay ti puso na,
namin adon kakabsat nga napasamak kang kuana. Oh. Iso nga it will not always be the easiest thing to do. And that's what happened to Daniel. Alright? Hanga nala ka. Deta tari gagay mo, kit daw mo, hanga nala ka. Alright? It will not be understood sa namaawatan. By many, by those around you. And that's very true. Dati may isa ngayang people tayo. Yaman nagti apo tama surutan na ti dalan nga mapankapilyan kakabsat. Dati kat sana masurutan ti dalan. Kattatta ko na pastor pakikararag nakman. Apay met, permi nga talaga ti panang unget da kanyak kada panang i-discriminate da kanyak. Kay di gamin opisina kat dapat kano amin nga uniforme kat pants kunana. Kat kunana idi mo na, kunak kang kuana, dapat han ka makikumkompromisi anak ko. Agpalda ka, taretat na isuro kanya tayo. Kat isot pinadait na Kat no may ti prayer meeting, tagdiretso no kwat ijay kapilyan, naka-uniforme pailaan. Kat kunak no kakang kuana kat, amen, praise the Lord. You're beautiful with your uniform. Kunak ko ta, aprisyarat ko ta. At babae nga rod, di kat nakapalda. So kunana, story kararag mo, kay permi nga maumsiak kunana, kay permi nga makritikarak, tapos dati maungtanak pa, kunana kat sangwan ti dat nga tattao. So kunak kang kuana, laglagi pa. Dayjay in example, ni Pastor Proby nga istoryana, gagamo no ijay Australia dayjay. Nasaysayaat datay agsagabak at panakaunget ken panakaibabain, no gapu itinagan iti apo ken ti pamatim. Umadan tulat ta deta, kunak kang kuana. Ununa na lang deta, basta aramid na makabailam, agbalin ka nga asset kida kita kumpanyayo, kat aglawag ka babaan di testimonyo. Sumrek dita, rumwar dita, o nanaklakakad lang deta kakabsat. O siguro da kayo at da kanya-kanyang experience yo, mabalimat ka digiti tarigagayo kumamat nga agshine kadadad dumapay. So han nga nalaka kakabsat. Hanga kas karina nga maawatan na katidat tao. Tayo may isang estudyante tayo. Una na kidi mistro na, nag-excuse, nga kano agsala. Kuna kano mistro na, katapay nga sala. Apay niyat pa kainaigan na kumeta, panagsalasala yu kaya, inta religion yu kaya, ito yung subject yu, kuna na. Iso nga idi nang meeting kami, idi Sabado, na i-raise up day nga question. So kung nagkadakwada, no, dagitoy nga kakabsat, uno dagitoy nga estudyante, nga amo yung adda iti pamati da, ken sursurutin da nga pamati, hamo mabalin nga ibagsak isuda, hamo mabalin nga detay kunata yung nga uyawan isuda, kasi may isa nga constitutional right da deta, to exercise their freedom, the way they worship and practice their faith. Kat under intayan deta educational system, han mo nga mabalin nga ibagsak deta no di ikam isuna ti sabali nga output mo obraan tapno adda isu iti panggradam. So nga no maminsan nga minkat no nga minhan na kadwa na nga min ti problema dito Pilipinas na kakabsat. Kadwan na dito high schools tayon. Kadwan na nga mangisurusuro ditan babakla. Isu nga no nagwapo ta anak mo agannat ka. Yung ano dadoma dito ikot, malamat nga pa nang ibaba. Pureha nga makasurot tayo anak mo, no nagwapo iso na, pasado dyan subject na. Kastan, iso nga nagrigat agistent ka, tapos han nakakaykayat kan, han nakafeel ta mistrom, han nakafeel ta boss mo, may insecure talangam, gapo na ta na pinpintas talangam ngam iso na, gwapo talangam ngam iso na, iso nga aramidan na amin nga wagas tapno ma-oppress ka, kat si kamat, di mo kayat nga tayo maibain ka, di mo kayat nga tayo mabagsaw-sawaan ka, babalin ako ng, sige man lang arudan. Compromise. That should not be the way kakabsat kan gagayam. Tamamatek ti amin na pusok, ngano ti apo ti kadwam, dumteng to ti kanito, itag-ay na kanto iti apo. Pangato na kanto ti apo. So nga mo yung kakabsat, what we have right now as HBBC, because there is one strong, courageous patriarch, Pastor John, who stood by his faith.
palipatan deta ide. Pangkam San Nicolas, deta lugan, idi ko nga tama raw nga puraw. Palagip mo pelang daya, Manong Rome? Tama raw nga puraw? Oh. Kakahasit na mayan da ide. Kami jay lugan. Oo. Kunan Pastor John, tiragsak na. Yes, kunana. I'm free, kunana. Oh. Agasam tano fellowship, idi ko kagabsat. Oh, ayaw awisan da nga agi-speak. Iti fellowship, nga speaker. Ikan that topic about standard. At iso ati preach na tayo isong tinted da. Oh, mangagmuntod jali ko, dadagtanta na buto. Apa niya, preach na ti fellowship, data is standard. Di ko mayan takapilya na latat pang i-preachan na. Oh, can you imagine that? No sikat at da lugar na. O ag-preach ka nga tapay. Oh, kat nung arot ko ma-inkompromiso na dagi nga stand na kakabsat. Ada nga arot, kastoy ko mapay nga kinataknang tayo kakabsat. Nga agarwat kakabsat. Oh, kinamades tayo agarwat. Nga uray no miyang bro ka kakabsat ko agbado ka kat pastor ko na dagapay kang ka. Oh, no agbado kat nataknang kat uray estudyante ka kat ma'am ko na dagang ka. Kat nagmayatan nga testimonyo kakabsat. Oh, ngam no awan, iti may isa nga tao nga timmakder, iti pamati na, ken nang isubba, kakabsat, deje mabalin nga riknana kuma, babaan ka dagitoy, nga mangopres kang kwana, tapno laeng, daytoy tarigagay na, nga di usto nga panakaisuro ti sa uti apo, usto nga panagbiag ti may isa nga kristyano, katisot agpanuray, at dagat ko mangarod kastoy kakabsat, nga nananaman tayo, nga waya-waya, nga mangi-execute iti umiso nga klase ti panagbiag tayo kas may sa kristyano. Oh. So agyaman tayo kakabsat. Kadag ito'y papastor tayo. Natadem ti sa uti apo. Okay? Ngam isot ng paimbag ti panagbiag tayo. Oh. Itata. Kasanumat digiti tarigagay tayo kakabsat. Anyamat digiti tarigagay tayo. Iso ba ti mangtedla ang ragsak iti bagbagi tayo? Uno mang padayaw ti apo. Tarigagayam, di mang paragsak ti apo. Hamuman maparagsak amin ti tao. Hamuman nga mapadayawan amin ti tao. Ngam no tinarigagayam, di mang paragsak ken mang padayaw ti apo. I will tell you, yata iti pudpud no nga ragsak. Di maparagsak mo iti apo. Ano ti taot paragsakam kang padayawam, nabannog kakabsat. Hamu mapadayawan amin ida. Oo. Hamu mapadayawan amin ida. Ngam no ti apo kakabsat. Mamati at tami na pusok. No ti apot padayawam, dumteng to ti kanito, dagiti tattao, maragsakan dan tumat itibiyag mo. Kung ano, kikita kami ka, dagiti, bakit kan lalakay nga, mimistroming kakabsat, idi kwa kada advisor may, oh, at makita dak kakabsat kat ne, intamol kadadad dumamang kat, kunada na kwa kanya kat, ni, kitam kad, man lang ni Virgilio kunada, oh, bagman anak ko ta nagbalbaliw kan. Kurak kadakwada kat saan nga siyak ma'am? Iapo tinang balbaliw kanya. Nagpaituro nga klaeng ken nagpabalbaliw akla. Kauray no kayat nakabalbaliwan ti apo. Nuhan nakmet agbalin nga natudyo keng kuana. Awan latta. I must cooperate with him. Oh. Kat ana, kat maayayo dakeng ka ah. Oh. Kunti pagsayatan na dito'y kagabsat. Maadaan tayo dito yung nga tarigagay. Okay? May katlo kan maudi kakabsat. Not only the problem they faced at hand, not only the purpose of their heart, their dedication and desire. Number 3, the promotion from heaven. Ito yan. Amin nga rigat kan struggle. Magungunaan deta. Amen? Oh. Their experience. Oh, anya dagiya padas da. Verse 15 and 16. And at the end of 10 days, their countenances appeared fairer and fatter in flesh. Gwap-gwapo da, nalukluk magda, than all the children which did eat the portion of the king's meat. Thus Melsar took away the portion of their meat and the wine that they should drink and gave them pulse. Could you imagine that? Oh. Mayat nga kunadan to kang kagat. Okay. Oh, and that what had happened. Oh. Palagip yun, yung istorya, nga idi man nangaramid ni Nebuchadnezzar, iti may nga dakkel nga rebulto, kat no aguni jay trompeta, sardeng dami na ubraen da, kat sangwan da jay rebulto, kat agkas jay da, kumbaba da, nga matoy, digito'y talong agagayam, di Shadrach, may Meshach, ken Abednego, iti naguna di trompeta, tut! Nagkumbaba amin nga tao, nga misuda nga talo, nagtakder da,
Oh. Kat dito nga makita tayo, nga kuna dagiti tattao, kinayatnag nga dusa na dayay, may ipisok, ijay pugon, nga permi nga nakapudpudot, kat kasi tinaramid da kadagiti talong nga gagayam, impisok da, kat gapot ikinabara na, dahito soldado nga ng rimpong nga nang ipisok kadakwada, kat talapug awan pa'y, jay pudot, nga madikuan kunada, di matalot impisok tayo, when, nga mapay matupat ti magit-kitak ijay kat jay may sagat ka angas iti anak iti Diyos. Oh, kat ijay nga rimwar da kakabsat. Kat anyat kunana ti Biblia. Manipot iti dayto yung aldaw. Nangaramid ti decree ni Nebuchadnezzar. Oh, naawan ti sabalin nga dayawan digiti Diyos. No saan nga ti Diyos digito'y talong nga gagayaw. Can you imagine that? Oh, kat nagmayaten kakabsat. Oh, nagmayaten. Nga babaen keng ka, kat may establish ti may nga paglintigan kakabsat, inta pag-ubra mo no inta eskwela yo, babaen ti testimonyom. Oh, I praise God and always give glory to God. Igitid nga babalasang mi kakabsat, idagbasbasa dat elementary, taytatan babaan ti parabor ti apo kat high school dan. Thank you for your prayers. Idagbasbasa dat jepuyan elementary school. Talaga no mapanda agbasa, idi ko kakabsat no pre-day da, nakapaldada, nakadress da. Kat idikwan, kuna dagiti ka classmate da, mayat mo't gayam ti agbadot kasta. Oh, katuan kunada. So, babaan ti tulong kan parabor ti apo, babaan ti panakakitkita da kakabsat nga agbadbado da, agdredress da, simurot dagiti pada da nga babaeng agdress moten. Kunada ka dagiti nanang da, nanang, irwar mo man dati badok nga kastoy kat kastoy, apay mat, so pagbadok mapan eskwela, mayat ka di, kuna kano dagiti nanang nagat, mayat nanang ta isot pagbadbado ni heaven, kaniya ti hadasa. By the grace of God. O itataawan dat ijayan nga eskwela, nga madadalat tapay lang agbadbado nga babae ti dress. Oh. So this is just small things. Babatit nga banag, nga maminsan kanya tayo kat kaslawan impact na, but you just don't know. It is just a single seed nga maitukit kat inton isuna kat dumakkel, agsabong, agbunga, di tanto nga makitam iti nakaidumaan na. Kandita nga makitam ti bungaan nanto, di may nga bukal. Kastamat kadagiti tarigagay tayo, kandagiti experience tayo ti panagbiag. Hamo nga panunutan tarigat, given na yan. Kidawatam kidde, i-strengthen na katihapo. Laglagi pam, ikinapudno iti Diyos, paruda inaldaw-aldaw. Great is His faithfulness. They are new every morning. If we will do as God says, He will never fail us. Hankanto nga panawan, hankanto mat nga baybayan. So it says here, their experience, not only that, in their provision from heaven, God didn't only allow them to be what we call to experience good thing, but also makita tayo dito'y their excellence. Ang adakes nga dagiti Kristiyano, dagiti taga HBBC, they are the one excelling in their school, in their job. Why? Because they have their God. Amen? Oh. Ang adakes nga dagiti member at HBBC, they always make the difference. By the grace of God. God will put us into a place where we could serve Him, and He is expecting us to excel so that His name be glorified and for His word to be proven. Kunada kat pampihira. Isang sangayan deto ya. Oh. Pampihira. Oh. And then number 3, not only their experience, excellence, also their endurance. Verse 21, and Daniel continued even unto the first year of King Cyrus. Could you imagine that? Manungatawan kakabsat, nga nagundur, ngumsan nga nagbaliw ti commitment na, nga nagbaliw ti puso na, iti apo ken ti panagserbi na ti apo. Daniel endured in a place of power and prominence for 70 years. Can you imagine that? 70 years. Awan ti kompromiso na kakabsat. Awan pa nagbaliw even an inch. Gitakder na.
At dito nga makita tayo, it was nearing 90 years old when he faced the lions. Oh, do you know the story? When he was in a strange land, when he was in Babylon, there was a decree nga kunana ijay decree kan paglintigan nga siya sinuman nga mariputan makita kan maduktalan nga agkararag kidayjay saan nga inaramid nga revolto ni Nebuchadnezzar may tapwak to isuna itirukib itilyon. God knows and Daniel knows that decree because during that time ni Daniel may isa kadagiti advisor ni Nebuchadnezzar. That is the reason why ammo na kagabsat deto nga paglintigan. Ngam numan pa'y isuna kat natainganan, mabalin nga kunana kumamat kat alisto na lang nga ibaga. I have to compromise my faith and my practice. But no, he didn't do it. We know the story, right? Anya di practice na di kway diad dat ijay Jerusalem. Diad da jay Juda. Ilukat na jay tawa. Kat sumango ijay templo kat ijay nga kararag. Even the decree was already there. Even the decree was already put it is as a law. Amuna, naman niya tinaramid na, inlukat na jay tawa na, kati jay nga nagkararag, simango ijay Israel, jay Jerusalem kat nagkararag. Kat dagitoy nga pasurot ni Satanas, nga nangaramid kan nang sugsog kani ari tapno maaramid deto nga paglintigan ket nakita da your uray dalaeng deje mabalin nga pagkamalian ni Daniel and here is now the time an napay nakapag-amen siguro ni Daniel nagtartaray dan napandat ijay kani ari ket kunada ari at da iti maysa nga nang sulungasing di paglintigan nga inaramid mo sino deta di maysa nga advisor mo ni Daniel oh aglatingit kakabsat at aaset na ni Daniel. Ijay nga naawatan deto'y ari kakabsat nga naiyabot isuna. Oo. Nabudol da kakabsat ni ari Nebuchadnezzar. At awan maaramidan na ata nasiliwan nan dayjay lintag. Oo. Kadito'y nga ni Daniel. Oo. Linuktan da kakabsat. Dayjay rukib tilyon. Kat inpisok da kakabsat. Kat kunana ti Biblia. DJ siguro ti kahihimbingan nga turog ni Daniel kakabsat. Agasem DJ or itilyon. Diya ka mo no natawag mo, no, buok mo no dutdut. Oo. Sut nagaddaan na. Tapos no aganges delyon. O parang waterbed. Unay nga tatipan naka irut ti turog mo kakabsat. Ngam deto ti pa kitaam. Very concerned DJ Ari. Nasapa nga bigat kat nagtartaray. Nga napan ijayan ti rugib tilyon. Kat kunana kiday jay soldado. Ikatam! Deta bato. Nga ruangan deta nga rugib tilyon. Inikat jay soldado kat kuna deti ari. Gayam Daniel. Adaka ka didita. Si bibiyak ka pailaeng. Kunana. Katanya tinsongbat ni Daniel. Oh. Padaydayaw ti Diyos. Oh. Ti Diyos nga pagserserbiyak. Inaiwanan na. At permina kakabsat ang akwa. Lalalis no nga inyaon di jay. Kat kunana sa pulin nyo. Di kitay nang budol kanyak. Kunana. Sa pulin nyo. So inpisok da kakabsat. Kat permi ang nagpiestaan jelyon. Oh. Makita yung kakabsat. Nga iti nananay nga panagtakder mo ti usto. An nalaeng nga mablesan ti unbeliever. Talaga nga ti Apo i-prove na ti sa una. Tapno ma-glorify tinagan. Pastor mo amuno kasanot rigat ti aramidag kan ti panagsituasyon ti pamatik tatta. Isaludsod, adda bakas diya nga karigat, diya pamati ni Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego. We only have one God, the same God, never change yesterday, today, and forever. The only problem is our faith will change. Daniel endured in a place of power and prominence for 70 years. And it was nearing 90 years old when he faced the lions. I hope and I pray that this encourage our hearts to remind us that no matter how long we live, how long we serve in a strange land, in a strange people, a strange surrounding, environment, we will go in life, we will always seek to honor the Lord in everything we do. The devil tries to bring each and every one us down through a small, seemingly insignificant temptation. He will always find ways to enter into our lives.
for the purpose of eroding our foundations until we are corrupted and destroyed. Kakabsat, no ti panagriknam ken panakakitam ket permina kang aramatan niya po Diyos. Huwag ka lang pagkakasiguro. Just always guard yourself. Guard your heart. Guard your mind. Because no makita na ka ni Satanas nga permina ka nga mararamat ti Apo, batit laeng nga liway mo, serken na ka, ket ininot nga kaslaanay, rupuugan na ka, ket dadaelin na ka. Brethren in the Lord, I hope and I pray, and I praise God, that whether the Lord will put you and brought you into a strange land, thank God for your commitment, thank God for your heart, thank God for your faith. And I pray that may you please continue to be strong, continue to have that desire, good desire for the Lord and for the ministry. Kararag tayo kakabsat, tumakdar tayo amin. Let's pray. Apo agyaman kami ti daytoy nga bigat. Personally agyaman na ka Apo. Sa nakamay kari. Nga mabayan ti parabor mo Apo Diyos. Na iso Apo iti mang-enable kanyak every time. Naramatan na ka po. Kada pangibaunan Apo. Iti pastor ko Apo Diyos. I always ask for your grace. I always ask for your power. I ask for your guidance. So Lord, we thank you for reminding us for this morning through this message that you have allowed us to learn. Nga uray adda kami gayam iti sabali nga lugar, gangan naet nga lugar Apo Diyos. Kat mabalin mi latapay lang Apo, iti agbalegi. Tulungan na kami Apo. Nga marecall, kan mapalagipan, iti panagbiag dagiti upat nga gagayam. Ni Daniel, Meshach, Shadrach, ken Abednego. Anuman pay Apo Diyos, adda iti lugar, nga saan da nga nakairwaman, lugar nga saan da Apo nga nadakkelan, lugar Apo nga kontra iti amin nga aspeto ti panagbiag da. Sursuro, pamati, panagbiag, ken practice Apo. Ngam Apo Diyos, saan nga iso iti nagbalin nga rason, tapno iti kasta Apo Diyos, ket may kompromisi do Apo. Ket Apo, agyaman kami ti ehemplo da, nga nagtalinaed da Apo Diyos nga natipker, napudno Apo, ken natured, iti pamati da Apo. Iti mangipakita Apo Diyos, iti kinaman nakabalin mo, bayat ti panaglabas ti tawtawan, ito'y Apo Diyos, nga naipromote Apo isuda, ken nakita Apo tinakaidumaan ti panagbiag. Continue to bless these brethren, digito'y kakapsat dito'y haway Apo. Ang kuam mo, digiti pagpaspasaran da iti naldaw-aldaw nga panagbiag. Ang kuam mo, digiti sangsangwan da nga karit iti panagbiag. Ang kuam mo, digiti sangsangwan da Apo Diyos nga peggad iti panagbiag. Ang kuam mo, digiti karit, iti kompromiso ti pamati da Apo. Ngam Apo Diyos, amok nga ammom Apo digitoy. Amok nga ammo da Apo nga ammom Apo digitoy. Tadiga po na Apo ket iyong umandamot Apo ken ka. Amo ka di ipalubos nga agkapoy da Apo. Amo ka di ipalubos o Diyos nga dumteng ti kanito Apo. Nga agliway da, tapno ni ti kasta ket san nga magundawayan ti kabuso. Ipalagip mo kadakwada Apo digitoy nga upat nga gagayang. Tapno ni ti kasta Apo Diyos ket mapalagipan da kadagiti saom. Nga uray no adayuda Apo ti familyada, adayuda ti home church. Ket Apo adda kalata kakanayon iti sibay da Apo. Continue to bless them, continue to help them, strengthen them. Digito'y amma Apo Diyos, sikat mang tulong kadakwada, nga makita da kaditi puso ti Senior Pastor mi Apo. Tapno ni ti kasta Apo Diyos, mabalin nga maiwanwan da Apo, digiti pamfamilyada Apo. Kat maadaan ti panagmaymaysa, nagserbi ka nagdayo ka. Digito'y amin na Apo, help them to become submissive to their husband. Digito'y anak, tulungam isuda nga agbalin nga natulnog Apo Diyos. Kanagbalin Apo nga nagagat nga paaramat ka. Wala Apo, nawatek mo titi agtultuloy ka di Apo Diyos nga panang paimbag mo, iti adipon mo nga da Apo dita. Richard Glenn, I pray dear Lord, agasam Apo, pigsama Apo isuna. Sublim ti dati nga salunat na Apo. Tulungam, kunwam ti panagabalin parabor ken siri. Kakas panang iturong na Apo, bigiti kakapsat dita, babayan Apo Diyos, iti panang supervise na. Iti trabaho nga naitalag Apo ken kuana babayan ti Senior Pastor. So thank you so much, dear Lord. I am now giving you back the honor and glory because I ask all these things in Christ's most precious name.
Amen and amen. Thank you very much, brethren. God bless you. Amen. Ti nangigan tayo kakabsat ket sawi ti Apo. This is the word of God. Amen. Ket dayo itinagan na. Thank you, Pastor Ver. And thank you for your prayers. At this moment, kakabsat, ida dati Pilipinas, wala dati diti hawanan kabsat. Hanggang mamapu ka jay panggap ti puso tayo kabsat. Nga padayawan iti Apo kadigiti impatalek na nga blessing kim pagsapulan tayo. Amen. Ket gusto na di ko na ni Pastor Ver permi nga dakkel ti yaman tayo kini Pastor John. Amen. Ti agdama nga makita iti bibiyag tayo kabsat ket gapo kadagiti sasao iti Apo nga ingkas kasabana kabsat. Malagip ko lo unay. Amoy kabsat numay ka kami diti Hawaii ket ada dede mesa nga banag nga paka-compromisean tapno makunam nga Hawaiiano ka. Ana DJ kabsat. Dede nagahawik kang digiti kwentas. Ket awan tinalits ko kadita kabsat. Ka first time nga nagbakasyon napanag di bakara kabsat. Nagkwentasak ka kabsat. Kati jay, kinasarita nak ni Pastor Joe, inlawlawag na kabsat. Nga deta ket it's a compromising nga aramid iti lubong ka kabsat. Nga kada tayo nga men, titakdir tayo, awan dagkong kwentas nga lalaki. Amen? Noong kanatip ka nga Kristiyano, pingata bibiyang nga napela, dedi, kasta nga minti raksak, titang mo na, kwentas ka kahawayano ko nada. Ikatim deta barok, hanang husto deta nga aramid. Awanti duwa nga saok kakabsat. Napangkwensal dati jay kakabsat. Manipod iding kakabsat. Nagbagbagasyon na kun, already kasinsing ko kada kakabsat ko, nagdadakkel kwentas da, siyak makita da nga awanti kwentas kakabsat. Gaputan na isuro kanyak, kinapudno, ngagapoy ti sao ti Apo. Amen? But praise God, taawan ti buting iti pastor nga mangisuro da kita nga kinapudno iti sao iti Apo. Amen? Amen. Let's go to the Lord in prayer, kakabsat. Kararag tayo. Let us pray. Apo Diyos, isang aldaw, madaydayaw ka, Apo, may kariya, madaydayaw unay. Agyamang kami, Apo, iti saom, ngayong kabil mo, iti puso, iti adipen mo. In behalf of our senior pastor, inaramat mo, Apo, ni Pastor Ver, thank you, Apo, diti mensahe, Apo, nga, impadalan mo keng kwa may papan, Apo Diyos, digiti upat nga gagayom. Kat kadakwada, Apo, kararag mi, nga makitam kumamot tibiyag mi, Apo, iti parang salimet-met mi Apo dagiti testimonyo mi. Iti pamati mi nga panagtakder Apo, oray pay iti kinasasinumi keng ka Apo. Kintulungan na kami Apo nga saan nga umabuloy, dagiti aramid Apo dito'y lubong Apo. Ket ipanggap ko may tipuso mi Apo, kat kanayon Apo nga itagserbi ken pakaidayawam Apo. Gihamang kami Apo dagiti nga truth, ket thank you Lord, ay iti mga patriarch. Ti ayat na Apo Diyos kada kami. Aming adal ti kinapudno iti saom. Nang nangro na Apo, ti panangirugina iti trabaho iti Hawaii. Awang kumapo iti kastoy, nohan na iti desire, ti puso na panggap na Apo, mamaddan iti trabaho. Ket thank you Lord, tagapuking kwa na inaramat mo Apo. Ket and now we're enjoying Apo as a church iti HBBC Hawaii. Ket Lord, kas member ti HBBC Hawaii, we thank you so much. Tingkabil na kami dito Hawaii, Apo. Thank you for the blessing of having good resources, Apo. Kadagiti pagsapulan ng patalik mo. Dakkelman ken nanumuman nga trabaho kunamiti sa Apo nga padayawan da ka. Alawen Apo, isublimi dagiti pagkapulumi, takuka Apo dagitoy, kedited mi dagiti sagot, offering mi Apo kenga. Bless our time of giving, bless the giver, and bless the gift, Apo. Thank you. Iti adungayat king kinimbag mo. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Once again, let's all stand kakabsat. Katrikipan tayo ti aramid ti Apo ti dating Arabi. Let's sing our last hymn. Diti kumati kararak tayo kakabsat with the message that we have heard. I am resolved. Amen. Let's determine ourselves kakabsat. I am resolved. On the first verse, sing. I am resolved no longer to linger, charmed by the world's delight. Things that are higher, things that are nobler, this ever Lord my sight. I will hasten to Him, hasten so glad and free. Jesus, greatest, highest, I will come to Thee. I am resolved to go to the Savior, leaving my sin and strife. He is the true one, He is the just one, He had the words of life. Sing on. I will hasten to Him, hasten so glad and free. Jesus, greatest, highest, I will come to Thee. I am resolved to enter the kingdom, leaving the paths of sin. When you oppose me, foes may beset me, still will I enter in. I will hasten to Him, hasten so glad and free. Jesus, greatest, highest, I will come to Thee. Amen. Once again, Pastor Ver, itala na kami iti closing prayer. Amen. Praise the Lord. Let's pray. Apo, agyaman ak personally, iti anak mo Apo Diyos, iti Hawaii. Kat naisang sangayan, ti panangaramat mo Apo iti biyagda. Agyaman kami iti patriarch ni Apo Diyos, nga iso iti naramat mo nga instrumento, tapnon iti kasta Apo kat mapataod kan mapaadda dito nga trabaho mo Apo Diyos. We thank you to Lord. Iti panakikadam, panakikadkadwam Apo kang kuana. Isuda nga agasawa. Iti kanito nga mairugi ti trabaho Apo dita. Katagyaman kami Apo Diyos, kamo ngayon palubos, at trabaho mo Apo, at napukaw, uno nagsardan. Budi kat di nagtultuloy Apo, at itata Apo Diyos, at kas talauna yan ti panakaramat na, babani ti tulong kan parabor mo, at sikalat may daydayaw. Alaing nga ti HBBC, o di ka di uray pa'y, kadagiti sapsabali Apo Diyos ng Iglesia. Kararag ko Apo, kasapay ta si ka, iti mangi preserba, iti kinatarnaw, iti panunot puso kan biyag, physically, spiritually, dagito yung kakabsat Apo. Si kakadi Apo iti mangited, iti panunot ken puso da o Diyos, jay mindset Apo, nga si ka Apo Diyos, iti kang runaan Apo iti panagbiag mi. Si ka Apo iti pangpangruna mi, sikat padayawan mi Apo, si ka Apo Diyos laang ti paragsakan mi. And everything will follow. I pray that may you please continue to bless the leadership of Preacher Glenn there. And I pray also for the men, the fathers, that may you please equip, enable them as well. Tapno iti kasta Apo Diyos, katada kabadangan na Apo, kabadangan Apo iti senior pastor may Apo Diyos, itrabaho Apo di taway. And I know and I believe, dear God, you can do more, dear Lord. We cannot limit your power. The only thing that we pray is, please use our lives. So I pray, dear Lord, manipod kaubingan, aging ganat kataengan Apo, usaram ti biag da Apo Diyos sa kaspagayatam. Yan si Kaapo iti mangtulong kadakwada, nag-excel, kadigiti anyaman ng area iti panagbiag da Apo.
so that your name be only magnified and glorified. Thank you for your love. Thank you for your faithfulness, dear Lord. Dismiss us, O God, we now need your blessing. We ask all these things in Christ's most precious name. Amen and amen. God bless you all, kakabsat. Amen. Praise God for the privilege to worship and serve the Lord today. Amen. Amen. Kanta man ni Preacher Glenn, o denta Zoom? Mamiss na ka, Preacher Glenn. Manong alawang nga di mi nakita iti... Awan. Continue. Tultuloy tayo ngay kararak kakabsat. Tatay ka medyo nakita mo tatay ka. Awan ina po yung tatay kakabsat. Awan ni Preacher Glenn. But praise God. And sabsabat ti Apo. Amen. Once again, kararak tayo kakabsat for